Ulluni makkunani apersortitsinerit naammassiartuaaleruttorput. Sumiiffiilli ilaanni palaseqanngitsuni apersortitsinerit taamaatiinnartariaqarsimaneri apersortitsisussanut ilungersunartorsiortitsivoq. Nalorninaqaigami piareersaareersimalluni qanoq iliussalluni. Taavalu angajoqqaaqatigut aamma apersortitsisussaammat piareersaareersimagaluarpoq. Qaammataasatigut internetsimik sukkasuumik neqerooruteqartussat pillugit aamma nutaarsiassiissalluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ulluni makkunani apersortitsinerit naammassiartuaaleruttorput. Sumiiffiilli ilaanni palaseqanngitsuni apersortitsinerit taamaatiinnartariaqarsimapput. Kujataani Aappilattumi apersortittussaq oqaluffimmut apuutilersorlu apersortitsinissaq taamaatinneqarpoq. Ittoqqortoormiinilu apersortittussat arfinillit qaqugu apersortissanerlutik naluaat. Ukioq mannami aappassaanik taamaatinneqareerluni apersortitsinissaq suli ullulerneqanngilaq. Ilaqutariit Aqqaluk Levisenikkut juunip ulluisa 27-ani apersortitsissallutik ulloq taanna piareerluinnaraluarput. Pikaqqaagut allaat ilaasa naammasseqarlutik kaagerpaakkuluup piareersarlutik. Assuarluta anisareerluta. Oqaluffiuteqarneq aallartalik taappaasuaq apersortitsilinngitsugut. Palasi Nanortalimmiit Aappilattumut umiatsiamut ilaalluni aallarpoq. Motorimilli ajutoorneq peqqutaalluni utertariaqarsimasoq Biilskorpeqarfimmiit KNR-imut nassuiaatigaat. Levisenikkullu apersortitsinissamut nerisassat piareersaatitik uninngatikkallartariaqarsimavaat. Tassa ilaa allatut ajornartumik kariteqqipput taavali ilaa assigisinnaanngitsortaavik uninngatinneqarallarparput kisianni ajortunnguussappata allamik pisissalluta. Aappilattormioq ataaseq juunip ulluisa 30-ani apersortippoq oqiliallannarporlu. Amuuna pitsaavallaqaaq apersortimmat. Ittoqqortoorminukariarutta apersortittussaagaluit arfinillit apersortinnissaat aappassaanik taamaatiinnarneqarpoq. Siullermik juunip 27-ani apersortitsinissaq ullulerneqaraluarpoq. Juunilli ulluisa 25-anut siuartinneqareerluni taamaatinneqarpoq. Sulilu ulloq manna tikillugu suli ullulisoqanngilaq. Nalorninaqaigami piareersaareersimalluni qanoq iliussalluni. Taavalu angajoqqaaqatigut aamma apersortitsisussaammat piareersaareersimagaluarpoq. Ilungersunaqaaq angajoqqaajusuulluni qaqugu taava, qaqugu piareersaaqqissagatta soorlu tamakkukujuamik eqqarsaat takkussuutilerput. Meetikkut qitornami apersortinnissaanut pikereersimagaluarput aallaqqaataanilli pikissapput. Soorlu uku nerisassat eqqarsaatigalugit Ittoqqortoormiuni akisoreertigisut. Aallaqqaataani aallarteqqinniarneq akisunaarunarparput. Palaseqarfimmiit oqarfigineqarpoq Ittoqqortoormiini aatsaat septembarimi apersortitsisoqarsinnaasoq. Apersortittussarli piffissami tassani Nuummi atuartussaammat ilaquttat amerlanerpaat najornagit Nuummi qaammat una apersortitsiinnassapput. Septembarimi apersortittussaaterput Nuummiittussaagami iliugammerluni. Taamaariarmat taanna akuerivarput. Palasip apersortitsisussap Ittoqqortoormiinut apersortitsiartornissaanut aqqutissaasinnaasut tamaasa misissorneqartut Biilskorpeqarfimmi allaffimmi pisortap paasissutissiissutigaa. Tamatuma kingorna apersortitsinissaq ullulerneqassaaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornerit naatsorsuutigisamit 900 millioner koruuninik akisunerulertussanngorneri attaveqatigiinnermut naalakkersuisup uggoraa. Ersarippormi aningaasat asfaltimut atukkagut inunnik isumaginninnermut ilinniartitaanermulluunniit atorneqarsimasinnaagaluarput. Naina Danielsen oqarpoq nangillunilu. Nunatta akiitsui ukiuni makkunani annertusiartuinnartut qaffatsippaat. Naalakkersuisup pivertinneqarnermi kingorna mittarfissualiornermi nalunaarusiat nutaat misissueqqissaarnerillu aallartippai. Suliniumilu aningaasartuuteqarnerulersussanngorneq nalunaarusiami siullermi sapaatip akunnera kingulleq saqqummersinneqartumi erserpoq. Aningaasallu pisariaqartinneqartut Danmarkimut taarsigassarsiniarnikkut pissarsiariniarneqarput. Ajoqersuiartortup Hans Egedep nunatsinnut tikinneranit aqagu arfininngornermi juulip pingajuani ukiut 300 qaangiutissapput. Naalakkersuisullu malunnartitsinissamik pilersaaruteqanngillat. Immaqa una siullermik akissuteqarfigisinnaavara malunnartitsinissamut immaqaluunniit nalliuttorsiornissamut Naalakkersuisut ukua nutaat periarfissaqanngilagut immaqaluunniit taamaaliorsinnaanngilagut. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen taama oqarpoq. Annikinnerusumilli malunnartitsisoqassaaq. Tassa Nuummi ilagiit sinniisaat oqalugiartitsissapput kaffillissallutillu. Tamatuma saniatigut Qaqortumi katersugaasivimmi Hans Egedemut tunngasumik saqqummersitsineq aqagu ammarneqassaaq. Hans Egedep tikinneranit ukiut 300-nngorneranut atatillugu Radioavisini nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi sammisat amerlanerusut sapaatip akunnerata naanerani malinnaavigineqarsinnaapput. Takorloorsinnaaviuk Sermersuup qeqqaniillutit imaluunniit kangerluit iluini internetsimut attaveqanngitsuni internettersinnaalernissat? Tamatuma piviusunngortinnissaa qanilliallappoq. Ukua tununni takusinnaasasi UFO-nut assingusinnaasut Nuup illoqarfiata ungasinngisaani ikkussuunneqaqqammerput. Taakkua atorlugit qaammataasat iluaqutigalugit internetti sumiluunniit atorneqarsinnaasoq sukkanerusorlu pilersinniarneqarput. Nuummi innuttaasorpassuit uku qaammataasanut attaveqaatit qanittukkut ikkussuunneqartut arajutsisimanngilaat. Sumulli atorneqarnissaat immaqa amerlanerit ilisimanngilaat. Suliffeqarfiup OneWebip qaammataasatigut attaveqaatissat pilersitarai. Taama ittut qassiusut nunarsuup avannaatungaani sumiiffinni assigiinngitsunut ikkussuunneqarput. Avataarsuanilu qaammataasat 254-it taakkununnga attaveqaateqalissapput. Taamaalilluni nunarsuup avannaatungaani sumiikkaluaraanniluunniit sukkasuumik internettertoqarsinnaalissasoq OneWebimiit oqaatigaat. Nunatsinni attaveqaatinut tunninniaasut oqaloqatigineqaleruttortut sulilu attaveqaatit atuutilernissaannut isumaqatigiissuteqaratik OneWebimiit aamma oqaatigaat. Tele Greenlandi aqqutigalugu innuttaasunut internetti sukkasooq sumiluunniillu atorsinnaasoq novembarimi periarfissaalernissaa anguniagaasoq OneWebimiit naatsorsuutigineqarpoq. Working with the local operators. Nunami attaveqaatinik tuniniaasut suleqatigineratigut kalaallinut neqeroorutaalissaaq. OneWeb toqqaannartumik pisiffiginngikkaluarlugu attaveqaatinik nunassinni tuniniaasunut pisiniassaasi, taakkulu sukkanerujussuarmik Kalaallit Nunaat tamakkerlugu attaveqaateqalernissamik neqeroorsinnaalissapput. Everywhere across Greenland. OneWeb qaammataasatigut internetsimut attaveqaatissaat pillugit oqaloqatigineqartoq Tele-Postimiit KNR-imut oqaatigaat. Nunarsuaq tamakkerlugu OneWebimiit qaammataasatigut internetteqalersinnaanissaq 2022-mi pissasoq pilersaarutaavoq. Aqagu arfininngornermi silassamik ilimasaarut Qanoruup naannginnerani takulaariartigu. Qaanaami seqinnilaanngikkuni seqinnissaaq kiagani issiganilu. Upernavimmiit Sisimiut tungaanut nuianerussaaq sumiiffiillu amerlanersaanni siallerluni. Kiaganilu issinngikkuni tallimat tungaanut kiassaaq. Kitaata sinnerani nuiassaaq sumiiffiillu ilaanni pujorluni. Ullulli ingerlanerani seqinnilersinnaassaaq. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kialluni. Kujataani nuiassaaq aammali seqinnilersinnaalluni. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami nuiassaaq ullulli ingerlanerani seqinnilerluni. Tamaani sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq qulit 15-illu akornanni kialluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.